Ni sa bula vinaka tale, qo na Viti FM, Dredre Ga Mo Cegu. Bula vinaka. Ena veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Au na veitarogi kemudrau mada na turaga e rua. Taro. Kemudrau vaka savings account, na gauna ni nomudrau cakacaka tu qo. Drau vaka savings account tiko? Au vaka saving account tiko. Io, vaka saving account. I na baqe? I na baqe. Oi, iko tale? I vanua ga ni cakacaka qo. Oi. Io, na kila na cakacaka. Kakua ni o cakacaka tu ga me vakasucumi iko tu ena yalomatua. Baleta na draki, ena sega ni na draki vinaka tiko ga. Dua na gauna ena tau na uca. Dina. Kila, vei kemudrau na turaga. Au dau, so na gauna dau tu mai vale. Au dau vakasaravi ira na qasivi. Se ira na qasi kalolo, se cava na yacana. Io, io. Io. Na ants vaba. Io. Mo qai dau raica na nodra bula o ira na manumanu qo. Right. Ira na siga kei na bogi, fai tu ga na job. Job, io. Fai tu ga na job. Na kakana se na cava ga ra tomika, ra kauta tiko vua na nodra qara. Na gauna ga sa tau kina na uca, iko na sega vakadua ni raica tale dua na qasi kalolo se dua na qasivi. Ira sa tu sa curu sara ga vua na nodra qara, sa ra lai kania ka vakayagataka na ka ko ra sa maroroya tu mai na gauna ni nodra qara. Yawa sara ga. Iko ni raica ni dua na tiki ni kakana levu me cola mai dua na qasivi ka lailai. Iko na raici koya na coba tale ni dua na qasivi ka me vaka me rau veivuketaka. Ena kena lai maroroi tu, stotaki tu na kakana. Ko kaya tiko kina vei kedatou na iTaukei, kedatou sa levu ga na cakacaka. Da veisaumi ga, saumi bili, caka oga, kana. Saumi bili, caka oga, kana. Ka dina sara. Oti sega ni dua na ka da dau maroroi tu, e? Io. Me da na dau mamaroroi, da vulica na bula ni mamaroroi. Savings. Donu. Au savings tale ga vakatakitaci ga qo, savings account tu ga qo e vale cakacaka. Maleka. Io, au sa biuta tu dua na veidinadinati vata kei iratou mai cake. Io. Me dau musuka tu e 100 na dola noqu levu ni veisaumi. Maleka sara, e? Io, au qai toro vakadua ni sa cava na yabaki. Iko a tovolea na yabaki sa oti, e? Tovolea na yabaki sa oti. Dua na lavo vinaka toro ni oti ni cava na yabaki. Io, via toro kina e dua na milioni lima na eka. Lima na eka, bro, teitei. A rui levu nomu taro. Dua na ilavo vinaka o toro kina, io, via dua na milioni lima na eka. Me toka na veitalanoa qo, nanuma sara dua na qase o Pesa. O Pesa qo na italanoa, na tatu na vakacabe siga na mataka nikua qo me baleti keda na Dredre Ga Mo Cegu, vakabauta levu ra calata ena vu ni cakacaka, vu ni osooso, oqo me noda ena yakavi nikua na Dredre Ga Mo Cegu. Vata kei cei? Bakers Fresh Breakfast Crackers. Au nanuma de sa veitucake o Taci me cici tu. Me cici tu me laurai. Ia qo na italanoa me baleta dua na qase o Pesa. O Pesa na nona loma ni vuvale. Ko vaka me gone larikini. Io. Dau vaka me vamosi ga vukavuka tu. Right. Ia, ni gauna dau yali kina o koya era dau mistake koya na nona family. Io. Sa qai tiko voli rau na buni gone. Gauna ya sa vakacori tu dua na soqo ena dua tale na koro, ra qai biubiu me ra lai qarava na soqo qori na lewe ni koro qo. Rau sa qai vakatawa koro tu mai rau na buni gone. Vaka ni rau ogaoga sara. Sa qai vakatawa koro tu mai o Pesa vata kei na so na binibini kolili. Sa qai vakatawa tu o buni gone qo vata kei rau na buni gone qo. Rau tali tiko, rau tali tiko dua na ibe. Yakavi lesu mai o Pesa. Sa rogoca o koya na veitalanoa. Rai mai vaqo ena laqa ni soqo. Rai mai vaqo i sau, a raici rau na buni gone qo rau tali toka. Ia, e rau buni gone rerere sara ga rau na buni gone qo. Qo rau dau rerere na buni gone. Rau dau rere. Rere rau. Rau mani tali toka. Dua, nona toka na gaunisala i liu, dua ni muri. Rau tali, rau veimuri toka na rau tali, tali ibe. Lako tiko na tali, lako tiko na tali, sa sega ni bera sara ga o na qase mai tuba, sa rau tali na loma ni bai ni 7 ki na 8. A tekivu solia mai so na rogo. Sa buto, e? Qai gauna ya vaka me dau tukuni tu, dau gauna tu ni nodra toso na veika tale eso. Vakadua. Sa qai tu mai tuba o Pesa. Qo me vakarere rau tiko mai qo. Kali palegi. Solia tu mai so na mataqali rorogo. Sa vakasisitaki rau tiko mai. Io, vaka me solia tu so na mataqali rorogo. Me rau rawa ni rere. Ni kila tu o Pesa ni rau buni gone rere. Io. Sa ia sara mo buni gone ka dua vei rau. Oi lei, Ruveni. Mai, toka mada na ti. Qo rau sa vosavosa e lomadrau, vaka me rau pretend tiko ni tiko e loma o Ruveni. Ia, lala tiko mai. Kila o koya vaivarai tiko mai qo ni tagane tale ga e tiko e loma ni vale. Io, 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 io. Ruveni, toka mada na ti. Keirau oti ga qo na talitali, keirau sa na lai gunu ti yani. Sega ni cegu o Pesa, lako tiko. Sega ni, kila vinaka tu o Pesa ni lewe ni nodratou vuvale, kila o koya o Ru e lako tu na soqo ya. Lako o Pesa, vuvale, sega ni bera o koya. Setan! Iu! O rau na buni gone. Io, sega ni dua me rerevaki iko, cava na rerevaki iko? Me ra tala mu, atu, atu. Io. Masima, masima. Io. Masima. Sova na masima, io. Sova. Sova na masima, oti ya, lako tu na kena toso rau, tali tu ga, tali, tali, daru kua ni kauwaitaka. Vasisila. Lako tu ko rau. Rau tali, ya sa mai sau. Sa rai mai vaqo o Pesa, sa tekivu me rau veikadruvi. Ka ani, sa rogoci rau. Dua tani. Ka tani. Io. Ka tani. Kila vakacava? Sega, vaka e tu tani yagoqu. O buni gone i liu. A se bera sa rai, mo pesa mo qai rai mai na gap ni sogo. A raici rau. Me rau, io, na vale qo e rua na kena katuba, dua e katuba levu. Kena ikarua katuba lailai, katuba ga ni lewe dua. Lako yani, lako mai, sega ni vakatoka na rairai ni katuba ni motoka ni vakatalo, e? Sa gole mai o buni gone, sa rai vaqo o Pesa ni rau sa veikadruvi, sa kila o bui o Pesa, o rau sa rere. Io. Na irairai wale ga ni nodrau veitosoyaki, veisikinalataki i loma ni vale. Sa kila o koya rau sa vakarau teki tu boko, rau sa cici. Same time sa laveta o Pesa na nona okapi, ko na bere ni sele ya, na sele liu. Kila sara ga o Pesa ni rau sa vakarau tu cake, me rau sa duri. Qai qiri ena mata ni katuba liu. Nona qiri ga na mata ni katuba liu, bau same time rau qai tara na katuba lailai. Ko na katuba ni lewe dua qo rau sa curu kina lewe rua. Oti ya qai dredre. Same time ga dredre o Pesa. O Pesa, io. Dredre ga o Pesa, sega ni rau qai tobo ko rau na domo i Pesa. Io. Sega ni bera ga o koya, "Pesa! Raica ke dua leqa ni mate ke." Sega ni bera ga o koya, "Sega, au kaya kemudrau ga, au via mai raici kemudrau ga." Sega ni bera sara o Pesa, "Sega, au via gole tu ga me, via mai taroga ga se vo tiko na vulagi." Sega ni bera ga o rau na buni gone, "E tiko, e sega ni soli." Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama, sa na cava tale i ke na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua. Na vakavinavinaka tale vakalevu na veitokoni vinaka nei Bakers Fresh. Io. Breakfast Crackers, vinaka vakalevu na sema tiko mai na Viti FM, 92.2 FM kei na Viti FM Facebook Live. Vinaka tale mai tukuna. Sega, au kaya, ni dredre ga o Pesa, rau sa kila na domo i Pesa. Io. A sega ni bera ga na buni gone, "Pesa!" Io. A sega ni bera, "Sega, wale ga me taroga e vo tiko na vulagi ni vakayakavi. E vo tiko na vulagi." Sega ni bera ga mo kaya, "E tiko, e sega ni soli." Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama, sa na cava i ke na Dredre Ga Mo Cegu. Qai namaki keitou tale ena Viti FM Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka. Nomuni itokani qo Mike Radua. Rocks Nabuta, Auci Mama. E qo Dems Kakaya. Ni moce, ni kalougata.